constituency along opposition party APHLC ASDC lapen INC atom chingrum si armu chejeng kapado pon chitini bhai khresir ke barni Bithung Rengthama constituency arlo APHLC Congress lapen ASDC atom chingrum si armu ka chejeng kapado pon bangso armu ka chejeng asai kedeng pon laki kedamtang chitini bhai khri arni karbirisin kangtang kyora song KPLC KLNLF UPLA PDC ke atom lamdon ka chitogalo close to point along 10 seat open for all ketapon la sopotaksi ningkang samse chepaklang konpen armu ka chejeng pon chitini bhai khresir ke West Karbiang Bithung Rengthama constituency arlo rongkuru pathok lamano APHLC ASDC INC atom chingrum petpen armu chejeng asai padopon Bangsor mung chiteng along former NDC Amram Singh Rohangtami chitongdun lapen Bikram Hansipen kaninji pona tengki nilitum lamdon ka chitok khorkhe puaphan kali lamdon ka chitok buki nilitum ta ningarong no sita bangso lamdon ka chitok along close to point 3 lapen 10 seat open for all lahai hui along bangke nitum chidondun uni laki nitum regional party det kali 99% Karbi along tribe atuman lapen student organization atuman tami chidondun ni Lasopotsi nitum ladak Bithung Rengthama constituency pen isi berta palilo lapen inkora throk constituency along positami bangso berta lelo posi nitum mathalo la chuta kali Karbi along autonomous council along tami la bangso berta lepo posi ningthelo lapen state government central government along antami Karbi along autonomous council pen bangso berta pachini thupo posi nitum ningchithelo posi ningji la bangso kachison ki nitum jungjung aphane kachison kali naki khialam do initum Karbi along lapen di mahasau ke tribal area pusi nangpulo paragraph inkoy along atingki halaso ating puloti close 2.3 paragraph inkoy halaso paragraph ating puloti tribal atum ke kanahok khitan nupu klangda pusi ninjelo constituency along opposition party ASDC APHLC lapen Congress tumda participant ke dolo leaders tumana ke tong dono le pini sita kaduk wenil tum che tong si lamdon ka che tok alam amut pialam bang kanil tum lamdon bang ke welcome lo je ningkan kre potrok alang le tum habit haram hele kaman we che song pen bang ke mainstream along ke bang un bang ke nil tum welcome lo lapen ninga churong pick alam lo Anda me, apart from that, ajaha ka close do like close 2.3, close 2.6, close 2.9 la hai hui long bangke nilitum chedon dunun e la penilitum regional party puatum de la ka chedon dun de kali nilitum ka thek long tengke 99% Karbi Anglong tribes tuman la pen intellectual tuman senior citizen tuman student organization tuman ta la bangke chedon dun de la so porsi Nilitum la bangso isi a message bang kedak Bithung constituency pen pinip palelo la sila 26 constituency along tame la bangso message ke lepo pusin litum mathalo la ancho takali Karbi Anglong autonomous council along tame la bangso message lepo la pen state central government tum tame Karbi Anglong autonomous council pen halang litum han tame pachini thupo pusin litum ning thepon lo la bangso akache song la bangso protest la kenil tum self interest han le protest kali Hey alam do ilitum Karbi Anglong mate de mahasau bangke tribal areas businang pulo paragraph 20 tank benke halaso tank pulo tangte close 2.3 bangke halaso paragraph 20 tribal areas bangke diluted lo pulo tangte lake ilitum phan ke thedum kanu hok bangke klang dak po pini pinap man klang kledet ta hai mene der chet prap chet ta hai mene implementation apart bangke sita la bangke ari ke koktang lo je in future bangke iltuma generation bangke lake punang re bangke klang dak la si pininil tum ladak amulu kom hek noi ajad noi nilitum public aphan overall 99% Karbi Anglong rat atum aphan sinitum represent bisinil tum ladak protest bilo alang litum pinina hem benang bardu none de lo mene sitame alang litum aningar lo alam alang litum aningar lo kiun elam ka hojomun elam ki deng diun un elam abang kini litum ladak pini ningje bilo lasi la bangso message pansin litum ajer iglo la song dak taksi la so protest bang niltum continue deng iji Bithung constituency that day West Karbi Anglong 9 constituency along ka minilitum deng ponji ansu se Karbi Anglong East Karbi Anglong apart tadulang halap buta mela bangso protest bang don deng bomlo ansu se unitedly opposition of force la kedamtang tarik pli
along itum Delhi rong supi long lu chitok dam bangke itum kar biang long arat si lai son dia lam the bangke kroi kri khip lo kroi ason halo geng sang asu phan sit kep pidet pu bangke rat asitum si non pinani ani thi ani pung hos nang man lo ui gi me tum sita me ani thi pung son man lo la silitum kader kar biang long aras tame itum la ten sit bang han pitek the pu bang kadu la chi kroi sia ge me athem itum prang itum ring dog rini dulang ya tuar bang ke laking hap cek po bili chinga mateng te basi kade kar biang long ras tame ining thik klong pela so protest ke du ver ye phan asu ka implement me de han ke tum ka boria chi sing Jing kapen, Jesong Timo, Carbideli News.